Pelaknya terus lanjut. Eh, patih mati kali. Yata, yata kita ngambang jiwa perbanan. Tonton, tonton. Jani tinggal, tinggal né lalu né matemaan kupak tiga mas né. Adri. Sapunika wisésa larung pada pada. Yatna, yatna, pada pada. Eh, larung anak buka nyai matemaan paksi agung. Yan mula nyai wangin, yan mula nyai prawira, duur nyai duur, kemudian nyai di duur rambut né gelur-gelur. Nah, nah, jadi kalau jadi pemikiran harus dikawin, ya kan? Larung, anak gua nyai, larung. Mati-mati wong tanpa sebes gedé dosa nyai, larung. Yan mula nyai wangin. Jani lawan. Perang tanding lawan sira Gusti Patih Madri. Cihna yang mangkin kesinatrian Paduka Cokor Déwa. Nggih, pademan. Wénten kadung. Nggih. Lan surut-surut anglaraken aji bukit, amati-mati wong kadung. Cihna yang kesinatrian paduka Gusti Patih sampun puniki jada-jada.